The Chin Family rak thlirtu nan zaten cibai. Evangelist Billy Graham cu kannih zumtu ih hrang thlarau lam ih zohṭhim tlak zet le rinsan tlak zetmi kan pa a si. Dingnak le diknak thawn Thuthang ṭha a phuannak parah mi tampi cun an ngaisang. Cuih hleiah zumnak hnget zetin Khrih hrang kekar vivo ding ih mi thazaang a peknak le a forhfialnak par khalah mi tampi ih thinlung a neh zet. Zumtu tam zet cu Pathian thawn a hnget khomi pehzom awknak an neih theinak dingin a bawm ih an thlarau nun cak zet ih a ṭhanlen vivo theinak dingah an kekarnak tinkim ah thazaang pe in a bawm hai ṭheu. Kan thih hnuah kan parah ziang a cang ding timi thusuhnak cu zozo ih nunnak khalah voikhat tal cu a ra suak ṭheu. Cutikah mi tam zet cun Billy Graham cu vanram thuhla an suh cun Billy Graham cun hi suhnak panga cu hitin a sawn kir sal. A pakhatnak ah kan thih le veten ziang a cang ding? Billy Graham cun hitin a sawn, Baibal in hitin a ti, zumtu pawl cu an thih le veten Pathian ih huham cahnak ah hruai luh kan si cih ding. Cipciar in Baibal cun a tarlang lo nain mi tam zet cu himi thuhla ah el awknak an nei lai ti a si. A si ko nain zumtu kan thih cun Pathian in a huham cahnak presence ah in hruai lut ding ih leh hnuah taksa thar thawn a uknak vanram ah kumkhua in amah thawn um tlang dingin thleng danglam kan si leh ding ti cu a fiang zet. A pahnihnak ah nu le fate vanram an thlen tikah an thei aw kem? Billy Graham ih rel dan vek a si cun leipar ih an ton awk dah lo hmanah nu le fa cu an thei aw lai thotho ding ti a si. Baibal cun vanram kan thlen tikah leipar ih kan rak nundan ṭhenkhat cu kan hngilh ding a ti. Asinain kan memory pawl cu a hlo thluh le hlo thluh lo ding cu a rel fiang lo. Asinain a thupi bikmi cu lei ih harsatnak, zonzaihnak kan tuarmi pawl in kan co leh dingmi lungawi hnangamnak, daihnak cu a neh thei hrimhrim lo ding. Ziangahtile vanram ahcun Pathian cu kan focus ih kan zoh dingmi bik a si. A pathumnak ah vanram ah rannung, ramsa an um ve ke maw? Mi tam zet cu inn ih an vulhmi, an duhdawt zetmi uite asilole zawhte an thih tikah annih teh Pathian uknak hmun an lut ve kem ti thusuhnak hi a um hnuaihni. Billy Graham ih rel dan vek a si cun lungawinak cu vanram ih ramsa a um ve ti a si ahcun Pathian in tam zet a nei ko ding. Asinain kan theih ṭhami cu vanram thlen hi kanmai bulpak lungawinak lawng a si lo. Pathian thawn kan um tlang ding, cutikah kan ziangkim cu amah a si thlang ding. Leipar ahcun mual a liam zomi na uite si maw, pakhatkhat ngai in na caan na hmang ding. Asinain vanram na thlen cun lungawinak famkim in a lo thuam ding ruangah na uite lo le rannung pakhatkhat na lainat zetmi hawl hmuh kir sal cu na focus tumtah dingmi bik a si nawn lo ding. A palinak ah ziangtin kan tantami pawl lei ah harsa zetin um lai ah nuam zetin van ah kan rak um thei ding? Thiang a lawr tikah kan tantami pawl hrang kan riahsiatpi maw, pi lo ding cu lei ih kan um lai ruangah kan ruat ṭheu. Graham cun hitin a simfiang, vanram na thlen tikah leihnuai na hun zoh cun Pathian in a tumtahmi le a ṭongkam vek caksi in thil a fehter ti kha na thei fiang vuarvi ding. Cun zianghman thinphannak na nei hrimhrim zik lo, ziangahtile Pathian cu sualnak le thihnak nehtu a si ringring ding. A panganak ah vancungmi pawl cun a thimi zumtu pawl cu vanram ah hruai dingin an ra kem? Graham cun hitin felfai zetin a sawn, Baibal in hitin a ti, vancungmi pawl in mual a liam zomi zumtu pawl cu vanram ah himdam tein an hruai thleng ding. Pathian in sualnak lak ihsin in humtu dingah a vancungmi pawl a thlah ti cu kan thei cio ruangah a hnen ih in hruai thlengtu ding khalah a rinsan hai a si. Zumtu tam zet cu vancungmi kan ngaisang in kan ngaina zet ṭheu. Asinain kan zumnak le rinnak cu Khrih lawngah kan hngat ding kha hngilh hlah uh si. Vanram thuhla cu olsam te ih theihthiam theih a si hrimhrim lo. Ziangahtile Baibal in felfai zetin in simfiang lo. Ziang so vanram cu a si ti le vanram ih nun cu ziangvek so a si ti hman hi a hrek hman kan thei hrih lo. Baibal ih in sim lomi leng cu va zum in va suangtuah ciamco ding kan si lo. In simmi vial lawng hi zum kerh ko sawn men ding kan si. A thupi bikmi cu ni khatkhat ah Pathian in zumtu kan zaten amah thawn nuam zet ih um tlang dingin a uknak sungah in hruai lut leh ding ti kha a si. Cucu kan thupitter dingmi sawn a si. Awle, mipi pawl in Billy Graham vanram thuhla an suhnak le a sonnak panga pawl a cem tiang in rak thlirsaktu nan zate parah tampi kan lungawi zet.